Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży przychodzi, by łaską winy przeważyć, a my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Gród Jego wznosi się na świętych górach. Umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia, nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek urodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i Jego ramię dzierży władzę. Oto z Nim idzie Jego nagroda, a przed Nim Jego zapłata. Podobny jest do pasterza pasącego swe stado, który je gromadzi swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Któż swoją garścią zmierzył morskie wody i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł całą ziemię w miarce? Kto ciężar gór zbadał na wadze i pagórki na szalach? Któż zdołał przeniknąć ducha Pana? Kto jako doradca dawał mu wskazania? Do kogo on się zwracał o radę i światło, aby go pouczał o ścieżkach prawa? Żeby udzielił mu wiedzy i drogę roztropności ukazał. Oto narody są jak kropla wody u wiadra. Uważa się je za pyłek na szali, a wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. Lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie ludy i znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Pan jest Królem, drżą narody, zasiada na tronie z cherubów, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie, wywyższony ponad wszystkie ludy. Niech wielbią imię Twoje, wielkie i straszliwe.
Ono jest święte i króluje potężny, który sprawiedliwość kocha. Tyś ład ustanowił, wymierzasz sprawiedliwość i prawo w Jakubie. Wysławiajcie Pana, naszego Boga, padajcie przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz i Aaron, i Samuel wśród tych, którzy wzywali Jego imienia. Wzywali Pana, a On ich wysłuchał. Przemawiał do nich w słupie obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Boże, nasz Panie, Tyś ich wysłuchał, łaskę im okazałeś, lecz karałeś występki. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niech ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Podnieś się, podnieś ramię Pańskie, oblecz się w moc niezwyciężoną. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podnieś się, podnieś ramię Pańskie, oblecz się w moc niezwyciężoną. Chrystus, mądrość i moc Boża, z radością przebywa wśród ludzi. Ufnie więc módlmy się do Niego, wołając: pozostań na zawsze między nami, Panie. Panie Jezu Chryste, Ty nas wezwałeś do królestwa swojej światłości. Spraw, abyśmy postępowali w sposób godny naszego powołania. Pozostań na zawsze między nami, Panie. Ty, nieznany światu, jesteś między nami. Okaż wszystkim ludziom swoje oblicze.
pozostań na zawsze między nami, Panie. Ty jesteś bliżej nas niż my samych siebie. Umocnij w naszych sercach nadzieję zbawienia. Pozostań na zawsze między nami, Panie. Ty jesteś źródłem wszelkiej świętości. Zachowaj nas świętymi i nieskalanymi na dzień swego przyjścia. Pozostań na zawsze między nami, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, jesteśmy Twoimi niegodnymi sługami i zasmuca nas świadomość własnych grzechów. Prosimy Cię, abyś nas napełnił radością z przyjścia Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.